PK पोथामिनसी खंगनसिना मियामगिदमक्ता सयोल खुदिंगी ओइना पुथोक्सरिबा सयोल सिगी राशि फॉल ngasi ani subu tangka ki oina miyamna khudol tamjagdariba si November gi tang 10 dagina November gi tang 13 fawbugi oiba seyul sigi oiba rasi fol miyamda khudol tamjari lobirasi ahan bada maths tang 10 dagina tang 12 fawbugi manungda fangroi khankiba sel lan fangani subono makanagani karbar toba kanagani tang 13 dagina tang 13 fawbugi manungda lamda chatpa kaide Anoba maruk fangani wano mamai pakani haksangi oinati mit nungairoi mahigi oinati kaide pakangde sabigi oinati muknai mathang the breast tang tara dagi na tara ni thoi fawbugi manungda lamda satli wakal ga thabak kamanade imung manung lon fangna wali anoba maruk fangi tang tara hundoi dagi na tara taruk fawbugi manungda karbar tobu kanai Mari mata sauto I wano masakri thangi haksangi oinati saganda sikpa tawgani mahigi oinati fazana tawgani pakangli sabigi oinati thungnai Mithun tang tara dagi tarani thoi fawbugi manungda anobu marup fangani panduna laikiba sales fangani tikato bukanagani karbar saukhalli tang tara hundai dagi na tara taru fawbugi manungda imung manung semjin sajingani sana konabagi thabakta minjat fangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana satli pakangli sabigi oinadi thungnai karkat tang tara dagi tarani thoi fawbugi manungda mathau yamna singani gari gi thabakta sel tongani lamda satpa kaide wano mamai pakani tang tara hundoi dagi na tara taru fawbugi manungda imung manung semjingani mari mata yumda tunglagani sana konabagi thabakta isorgi thabak thoramda pungning sangani haksangi oinadi puknuairoi mahigi oinadi kaide pakangle sabigi oinadi haina singnai singha tang tara dagi tarani thoi fawbugi manungda lamda satli anoba marup onai sel makong pali karbar tobaning matungde wano masakri thangi tang tara umdoi dagi na tara tara fawbugi manungda mari mata sauthokani Lighting gi thabak thoramda lekai gi thabak thoramda thawa yawi sana konabagi thabak ta mingkat fangi haksangi oinadi khong nuaite mahigi oinadi ningba thungde pakang sabigi oinadi thungnagani kanya tang tara dagi tarani thoi fawbugi manungda thasdaba mari matana sel pubi khigani posai tahogani section asalo lamda satpa kaide tang tara hundoi dagi tara taruk fawbugi manungda thabakki anoba paw tagani mathau singani seldi makong pali haksangi oinadi thabak nuairoi mahigi oinadi ningba thungde pakangle sabigi oinadi khanai mijing tabiyo sayol sigira sifo PKSNN pothaminisi community CNN nomazi numit khudingi tamjagadariba sayol gi oina leijariba sayol gi rasifo loina na channel asida atopa PK top 10 series amadi jubalo launching series loina na tongan matam gi sanaraba topic kya ama khudol tamjagadari tulla tang tara dagi tarani thoi fawbugi manungda khanghoduna sen tingani khara seksello fam hongani wano masakri thang namai pakani ningbatung watba matam oigani tang tara umdoi dagi tara taruk fawbugi manungda karbarda sel tongi thabakki anobu paw tai mari mata sawi haksangi oinadi khong nuaite mahigi oinadi kaide pakangle sabigi oinadi haina singnai Brexit tang tara dagi tarani thoi fawbugi manungda thabak thoramda sarak sing tawgani karbar sel mangani wano masakri thangani lekai gi thabakta matam mangani tang tara hundoi dagi tara taruk fawbugi manungda laitin gi thabak thoramda pungning sangani mathau singani lamda satpa kaide imung manung wakal tinabu wali haksangi oinadi kok nungairoi mahigi oinadi tappi pakangle sabigi oinadi haina singnagani Dhanu tang tara dagi tarani thoi fawbugi manungda mingonda laikhiba sel subanomagi panduna lerkhiba sel lantum piri wano mamai pakani anobu maruk fangi lamda satpa kaide tang tara humdoi dagi tara taruk fawbugi manungda imung manunggi thabak lekai gi thabak thoramda ajobu thodang laugani haksangi oinadi khuru nungairoi
ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯨꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯀꯔ ꯇꯥꯡ 10ꯗꯒꯤ 12 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯅꯩ, ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯉꯤ, ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯥꯡꯉꯤ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯗꯩ, ꯃꯊꯧ ꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯡ 16ꯗꯒꯤ 13 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯇꯨꯕ ꯌꯦꯛꯄ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯐꯪꯉꯤ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯨꯡꯅꯩ꯫ ꯀꯨꯝꯚ ꯇꯥꯡ 10ꯗꯒꯤ 12 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯊꯧ ꯆꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯇꯥꯡ 16ꯗꯒꯤ 13 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯉꯤ, ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯉꯤ, ꯃꯤꯒ ꯃꯨꯛꯅꯩ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯡ 10ꯗꯒꯤ 12 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯒꯅꯤ, ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯥꯎ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯤ, ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯪꯉꯤ, ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯂꯥꯛꯏ, ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯥꯡ 18ꯗꯒꯤ 13 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ, ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯕ, ꯐꯤ ꯇꯨꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯉꯤ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯨꯡꯅꯩ꯫